Samherji barst í dag afsökunar á framferði fyrirtækisins í Namibíu en segir að aðeins fyrrverandi framkvæmdastjóri þar hafi gerst sekur um lögbrot. Tæplega 5,4 milljarðar króna skiptu um hendur í viðskiptum með hlutabréf í Íslandsbanka í dag. Gengi bréfanna var 20% yfir útboðsgengi. 125 götur í Reykjavík, samtals 23 km frá nýtt malbyggi sumar. Götur komu betur undan vetri en oft áður. Minni umferð vegna faraldursins hefur þar mikið að segja. Hefð fyrir blokkamyndun stjórnmálaflokka í Svíþjóð hefur riðlast enn frekar eftir vantraust á ríkisstjórnina í gæramati stjórnmálafræðings. Atburðu sem þessi þykir óvenjulegur þar sem sænsk stjórnmál hafa einkennst af stöðuleika. Hópur kvenna siglir nú skútunni Esju hringinn í kringum landið. Konurnar sem kalla sig seglurnar vilja með ferðalaginu vekja athygli á umhverfismálum og þáttöku kvenna í siglingum. Gott kvöld. Samherji biðst afsökunar á framferði fyrirtækisins í Namibíu en neitar að lög hafi verið brotin nema af hálfu fyrrverandi framkvæmdastjóra. Samherji birti í morgun auglýsingu í Fréttablaðinu og Morgunblaðinu undir fyrirsögninni við gerðum mistök og biðjum afsökunar. Þar segir að ámælisverði viðskiptahættir hafi fengið að viðgangast í starfsemi fyrirtækisins í Namibíu. Veikleikar hafi verið í stjórnskipulagi og ekki brugðist við eins og hefði átt að gera. Þetta sé harmað og biðst Þorsteinn Már Baldvinsson forstjóri afsökunar. Samherji birti einnig í dag yfirlýsingu á heimasíðu sinni þar sem fyrirtæki segist gera grein fyrir nokkrum helstu niðurstöðum rannsóknar norsku lögmannsstofuna Wibor Grein á starfsemi fyrirtækisins í Namibíu. Í yfirlýsingu Samherja segir meðal annars að rannsóknin hafi leitt í ljós að ýmislegt í rekstri félaga í eigu Samherja í Namibíu hafi vakið upp spurningar vandaða viðskiptahætti. Að mati Samherja virðist sem ekki hafi verið vandað nægilega vel til verka. Fyrirtækið hafi notið ráðgjafar heimamanna í Namibíu aðgengi að aflaheimildum á grundvelli ráðgjafasamnings og segir í yfirlýsingunni að Wibor Grein telji að ráðning þessar ráðgjafa og það að láta óátalda aðkoma háttsettra aðila í stjórnkerfi Namibíu að ráðgjöfinni veki upp spurningar vandaði viðskiptahætti. Þrátt fyrir að rannsókn sýni að raunveruleg ráðgjöf hafi verið veitt, hafi ráðgjöfinu verið greitt án greinargóðra skýringa og fylgiskjala. Samherji hafnar ásökunum mútugreiðslur en tekur undir að Haga hefði mátt greiðslum öðruvísi. Samherji segir niðurstöðu skýrsluna þá að Jóhannes Stefánsson, fyrrverandi framkvæmdastjóri félaga Samherja í Namibíu, hafi tekið verulegar fjárhæðir af reikningum félagana án skýringa og margt bendi til að peningarnir hafi verið notaðir með óréttmætum hætti. Samherji segir einnig í yfirlýsingunni að mistök hafi verið gerð í rekstri fyrirtækisins í Færeyjum sem tengdust alþjóðlegri skipaskrá og biðst velvirðingar á þeim. Í lok yfirlýsingarnar segir Þorsteinn Már að engir refsiverð brot hafi verið framin í Namibíu ef undan sé skilin háttsemi fyrrverandi framkvæmdastjóra. Hann sem forstjóri beri engu að síður ábyrgð. Fréttastofan óskaði eftir viðtali við Þorsteinn Már en því var hafnað. Fréttastofan óskaði einnig eftir aðgangi að skýrslu Wibor Grein og segir í skriflegu svari Samherja að skoða verði hvort frekar upplýsingar verði veittar. Samkvæmt upplýsingu frá embætti héraðssaksóknara hefur embættið ekki fengið skýrslu Wibor Grein en fyrirhugað sé að funda með lögmönnum stofuna þegar aðstæður leyfa. Við þetta má bæta að héraðssaksóknari hefur fengið 6.000 gigabæti af gögnum frá Seðlabanka Íslands sem haldlög voru við húsleit hjá Samherja fyrir 9 árum. Héraðsdómur í Svendborg á Fjóni í Danmörku dæmdi í dag 51 árs gamlan Íslending í 4 ára fangelsi fyrir ítrekkuð kynferðis og ofbeldisbrot gegn dóttur sinni. Brotin framdi maðurinn bæði á Íslandi og á Fjóni. Stúlkan var 5-9 ára þegar brotin voru framin. Maðurinn var handtekinn í Alicante á Spáni í október og framseldur til Danmörkur hálfu mánuði síðar. Hann neitar sök og hefur þegar áfrýjadómnum til landsréttar. Tæplega 5,4 milljarðar króna skiptum hendur í viðskiptum með hlutabréf Íslandsbanka í dag. Gengi bréfanna var rúmlega 20% yfir útboðsgengi. Birna Einarsdóttir er aðeins fjórða konan sem er forstjóri í skráðu félagi í Kauphöllinni og svo fyrsta í tæp 5 ár.
Mikil eftirvænting ríkti í höfuðstöðum Íslandsbanka í norðurturninum í Kópavogi þegar viðskipti hófust með hlutabréfi Íslandsbanka í morgun. Páll Harðarson forstjóri Kauphallarinnar segir viðbrögðin hafa verið sérlega glæsileg. Og gengið hækkar núna í fyrstu viðskiptum duglega. Þannig að það skildi vera nýföld eftirspurn skal ég nú viðurkenna kom mér óvart en ég átti von á góðum viðtökum. Íslandsbanki er 24. félagið í Kauphöllinni og það þriðja stærsta að markaðsvirði. Páll segir að áhuginn á Íslandsbanka hvetji önnur fyrirtæki að skrá sig í Kauphöllina. Í júlí bætast við flugfélagið Play og tölvuleikjafyrirtæki Solid Clouds. Að reikna með fleiri fyrirtækjum í haust. Ég verð að hrósa í raun og veru þessum áherslum í þessu útboði að laða að erlenda fjárfest og reyndar almenning líka. Ég held að það hafi verið alveg hárrétt áhersla. Það frábært að vera á 24.000 nýja hluthafa. Stóra og smáa, innlenda og erlenda. Algjörlega frábært. Það verður hallað á konur í Kauphöllinni en þar hafa karlar lengstum verið í forsvari. Birna Einarsdóttir er fjórða konan sem er forstjóri í skráðu félagi í Kauphöllinni og svo fyrsta í tæp 5 ár. Og þó Kauphöllinni slíf hafa ekki skoðun að því þetta forstjóri í tiltekkum skráðu félagi sé karl eða kona, þá er það nú staðreynd að þegar á hildinni litið þá hallar mjög á kvennum. Í gær var engin kona forstjóri í skráðu félagi. En það breytist í dag með skráningu Íslandsbanka á markað. Ásgeir Brynjar Torfason, þú varst einn af þeim sérfræðingum sem skrifuðu skýrslu fyrir verkalýðshreyfinguna í vetur þar sem ýmsar athugasemdir komu fram sölu Íslandsbanka. Núna sáum við hér áðan í fréttinni að fólk himinlifandi yfir niðurstöðum hlutafjár útboðsins. Markmiðið með fjöldaþáttöku náðist. Hvernig meturðu stöðuna akkurat núna? Já, þeir sem að tóku þátt og keyptu, þeir sem áttu auka milljón, þeir náttúrulega græddu 200.000 kall í dag, þannig að þessi 10% þjóðarinnar sem að keypti getur verið himinlifandi og glöð. Hver fimm manna fjölskylda í Garðabæ sem nýtti sér þetta til fulls hefur grætt milljón í dag af fjárfestingunni. Það hefur nú kannski verið víðarinn í Garðabæ. Já. En sko, þá vaknar spurningin þegar þetta hækkar strax 20%, var þetta of lágt verðlagt? Ef maður trúir á markaðinn, að þá er markaðurinn að segja að þetta hefur verið góður afsláttur. Það var náttúrulega mikil eftirspurn, fleiri vildu kaupa, þannig að þá fer verðið upp og þeir sem að gátu tekið þátt, að þeir græða á því. Má kannski segja að ríkið hefur gerst mistök í verðlagningu og orðið af einhverju milljörðum? Já, ef þetta væri minn sjóður, þetta er náttúrulega ríkissjóður okkar, að þá hefði verið hægt að hafa verðið herra, hve mikið herra, veit maður náttúrulega ekki að því að hvenær það hefði farið að fæla fjárfestana frá er óljóst. En það var hluta því sem við vorum að gagnrýna í skýrslu sérfræðingahópnum sem sjá aðeins í janúar að þessi tímasetning núna eða þá þegar að faraldurinn var ennþá í óvissu eignir bankan sem voru lán til ferðaþjónustunar var þar með ekki alveg ljóst hvað mikil töp yrðu hugsanlega af og það kallar á þá kannski hugsanlegan afslátt í verðinu. Svo núna í júní þegar þetta gerist að þá erum við miklu betri stöðu í heimsfaraldrinum þannig að lítur betur út með allt eignasafni og bjartsýnin meiri og náttúrulega þegar að það er gott verð í útboðinu að ef menn lásu útboðslýsinguna og lögðu sitt mat á þetta þá lítur þetta út fyrir að vera kostakaup ef maður átti auka penning til að fjárfesta. En nú má náttúrulega líka segja að hlutur ríkisins, 2/3 sem er eftir, hann er orðin verð meiri núna heldur en að var. Já, sko, bankinn er ekkert öðruvís í dag heldur en að var á föstudaginn, en hins vegar er bara komið markaðsverð sem engin vissi raun og verið hvert var. Þannig að ráðgjafandi sem ríkið fékk til að reyna að finna út því rétta verð, að þeir hafa kannski farið full átt, það er auðveldar að selja á lofverði, það er hins vegar ekki gott að setja á fátverð því þá selst ekki mikið. Þannig að þetta er náttúrulega eftir á auðveldar að segja en fyrirfram, en það var að við því að þarna væri mögulega verið að gera velja tímasetningu sem gæfi færi á og miklum afslöfum. En svona örstutt í lokinn Ásgeir Brynjar, hvernig er hægt að verðleggja eitthvað sem ekki er á markaði? Það voru náttúrulega aðrir bankar á markaði og þessi var verðlegaður undir hinum íslenska bankarnir sem eru á markaði og náttúrulega bankar út í Evrópu
hafa verið undirverðlaðir vegna þess að þeir eru með mikið af vandræða eignum ennþá síðan í hruninu. Það var búið að hreinsa það út hér hjá okkur, þannig að þetta er greinilega bara markaðurinn að staðfesta það að þetta eru hérna góðir fjárfestingarkostir en ríkið fær vonandi þá hærra verð þegar það selur restin af honum, þannig að hérna það þurfi ekki að gefa það á afsláttur að verðið undirverðið. Ásgeir Brynjar, takk fyrir komuna í beina útsendingu til okkar og við öllum til höfuðborgarinnar. 23 kilometrar af götum borgarinnar verða endurnýjaðir í sumar. Markmiðið að vinna upp þann halla á viðhaldi sem myndaðist eftir hrun. Minni umferð vegna faraldursins hjálpar þar til. Alls fá 125 götur eða gatna hlutar hér í borginni nýtt malbyggi sumar. Nú þar á meðal þessi hluti Sólvallagötu sem liggur á milli Hossvallagötu og Bræðraborgarstígs en 5% af gatnakerfi borgarinnar verða endurnýjuð í sumar. Malbyggur og framkvæmdin eru svona svipaðar og í fyrra og við erum náttúrulega ennþá í þessu átaki sem var sett af stað 2017 til að vinna upp þann viðhaldshalla sem að þá var til eftir hrun. Malbyggum í ár rúmlega 23 kílómetra af borgargötum og í fjármagni talið frá árinu 2017 erum við þá búin að setja það bil 7,5 miljard í malbyggunarframkvæmdir á borgargötum. Götur borgarinnar eru 430 kílómetrar eða sem jafngildi leiðinni frá Keflavík til Akureyrar og nú hillur undir loka áfanga þessa átaks. Við erum að tala að við séum svona að komast á endastað þannig að gatnakerfið í Reykjavík sé að verða svona eins og við köllum sjálfbært. Með því átt við ekki þurfa að malbygga meirunum 5% af gatnakerfinu á hverju ári. Það hjálpaði til að veðráttan var gatnakerfinu hagstæð í vetur og þá barst líka hjálp úr óvæntri átt. Sem afleiðing af COVID og þeim samkomu takmörkunum sem að þar giltu þá var umferð minni sem þýðir minna slit á götunum. Flugfreyjufélag Íslands hefur sent flugfélaginu Play bréf þar sem gerðir krafa viðræður gerð kjarasamnings flugfreyja og flugþjónafélagsins við stéttarfélagið. Verði Play ekki við þessu verður málið sent til ríkissáttasemjara. Guðlaug Líney Jóhannsdóttir formaður flugfreyjufélagsins kveðst vongóðum að Play taki vel í erindið. Ekki sé tímabært að ræða hvort gripið verði til aðgerða gegn flugfélaginu. Staðan í sænskum stjórnmálum mjög óvenjuleg en það hafa þau einkennst að miklum stöðuleika sögn dósents í stjórnmálafræði. Hefð hefur verið fyrir blokkamyndun við ríkisstjórnarsamstarf en þær hafa riðlast enn frekar eftir fall ríkisstjórnarinnar á mánudaginn. Óvissa ríkir enn í Svíþjóð eftir að þingið samþykkti í gær í fyrsta sinn í sögunni vantraust á ríkisstjórn. Annaðhvort felur þingforseti einhverjum flokksformanni að mynda ríkisstjórn eða gengið verður til kosninga. Fráfarandi forsætisráðherra Stefan Löfven hefur fram til næsta mánudags að ákveða næstu skref. Sænskt stjórnmál einkennast yfir höfuð að miklum stöðuleika. Kosningakerfið líka þannig uppbyggt. Það eru kosningar á fjara á fresti, jafnvel þó það eru haldnar auka kosningar núna, þá eru samt kosningar á næsta ári eins og var þegar búið að plana. Þannig að þetta mjög óvenjulegur atburður. Ríkisstjórnin reiddi sig á stuðning Miðjuflokks, Frjálslyndra og Vinstriflokks. Þeim síðastnefnda fannst jafnaðarmannaflokkurinn, flokkur forsætisráðherrans, vera kominn of langt til hægri og fyrirhugaðar breytingar á lögum leigumarkað voru kornið sem fyllti mælin. Hefð fyrir minnihlutastjórnum í Svíþjóð, en erfiðara hefur reynst síðustu ára mynda blokkir til hægri eða vinstri. Þessi blokkastjórnmál virðast vera reyðulegst en það meira núna, myndi ég segja, með þessu falli ríkisstjórnum. Þannig að þetta opnara núna þegar kemur að hver gæti húsalega mynda stjórnum með hverjum. Verði niðurstaðan sú að reyna að mynda ríkisstjórn, segir Gunnhildur Lillý líklegast að annaðhvort Löfven forsætisráðherra eða leiðtogi stærsta flokksins á hægri vængnum, hófsamra hægri manna, fái umboðið. Jag är beredd att bilda en ny regering vilken dag som helst, det har jag sagt sedan förra valet. Det finns förutsättningar för en borgerlig regering om partierna i Sverige vill ha en ny och bättre regering. Jag tycker det var väntat, man kunde inte vänta sig så mycket annat. Och ja, jag tycker det är bra. Det blir en annan situation. Röra om i grytan. Det behövs verkligen i svensk politik.
Trodde nog inte att det skulle komma. Jag trodde att de på något vis skulle komma överens. Och jag tycker att det känns otroligt kortsiktigt. Om ett år har vi val igen och vi sitter mitt i en pandemi och det är jätterörigt alltihopa. Så jag känner mig allmänt förvirrad och tycker det känns konstigt faktiskt. 14 sinnum fleiri konur en karlar í stjórnendastöðum ber ábyrgð á heimilishaldi og kvenkyns stjórnendum finnast þær frekar þurfa sanna sig. Karlar fá minni stuðning en konur til að samræma starf og fjölskyldulíf. Þetta sýna niðurstöðu nýrrar rannsóknar. Einn aðstandanda hennar segir að konur þurfi að fórna meiru til þess að verða stjórnendur en karlar. Rannsóknin heitir Kynin og vinnustaðurinn og hún var gerð að viðskiptaráði Empower, Háskóla Íslands og Gallup. Meðal þess sem spurt var var hvernig heimilisábyrð og umönnun var í skipt á heimilinu. 2% karlkyns stjórnenda sögðust bera aðal ábyrð þar en 29% kvenna. Munurinn því 14-faldur. Þrefalt fleiri konur en karlar í stjórnendastöðum upplifa hafa þurft að sanna sig meira en aðrir á vinnustað. Helmingi fleiri kvenn stjórnendur en karl stjórnendur telja dómgreind þeirra sé dregin í efa á vinnustað og það sama gildur hlutall þeirra karla og kvenna sem hafa upplifað að tala sé niður til þeirra í vinnunni. Það sem kannski einna áhugaverðast að það virðist vera meiri fórnarkostnaður fyrir konur að vera stjórnendur. Það eru sérst annars vera að bera ábyrgð á heimilistörfunum og svo það líka þannig að í menningunni eru áskoranir erfiðari fyrir konur en karla. Þannig að þá er kannski ekki skrítið að konur svona hugsi sig meira frekar að verða stjórnandi frekar en karlar. Þóri segir að niðurstöðurnar rými við það sem aðrar rannsóknir hafi sýnt. En það sem er kannski líka áhugavert er varðandi karlana. Að karlarnir eru til dæmis ekki að fá jafn mikið stuðning finnst þeim varðandi fjölskyldu ábyrgð eins og konurnar. Ef að karlarnir fá ekki stuðning við að fá svigrúm til að sinna fjölskyldu ábyrgð, að þá auðvitað bera konuna frekar ábyrgð sem verður síður til þess að þær fari að vera stjórnendur, þannig að þetta er allt hringrás, það þarf alltaf að styðja við hvert annað. Samhliða COVID-tilslökunum að undanförnu hefur atvinnulífið í Danmörku tekið við sér og atvinnulausum fækkar dag hvern. Prófessor spái því að eftir mánuð verði atvinnulausist tölur þær sömu og fyrir faraldurinn. Í apríl í fyrra þegar faraldurinn var tiltölulega nýfarinn að breiðast Evrópu, var atvinnuleysið 5,2% í Danmörku og 153.000 manns voru atvinnuleysir. Í dag mælist atvinnuleysið 4,2%. Jeg oplever brancher, byggeri, transport, industri, som allerede nu melder ind, at de begynder at se mangel på arbejdskraft. Så ja, vi er tilbage. Jeg er ikke tilbage på før coronaniveauet, så vi mangler stadigvæk en ekstra måned beskæftigelsesvækst, for vi virkelig har indhentet det efterslæb og det tab af arbejdspladser, vi har set under corona. Meðal þeirra sem hafa nýlega ráðið til sín fleiri starfsmenn er nýsköpunar fyrirtæki á Fjóni. Altså, vi er jo en vækstvirksomhed, men sidste år der stoppede vi med at ansætte i februar måned og begyndte først igen i november. Der er ansat 44 mere siden 1. januar, og vi har 28 åbne stillinger lige nu. Nú, áðurinn að lengri haldið rétt að leiðrétta það sem við sögðum hér áðan í fréttinum sölu í Íslandsbanka. Þar var rætt við Magnús Harðarson, forstjóra kauphallarinnar, ekki Pál Harðarson, bróður hans, sem gengdi í starfinu áður. Við byggjum stöðvita velvirðingar á því að hafa ruglað bræðunum saman. Stór hópur kvenna sigli nú hringin í kringum landi á seglskútu yfir 100 konur sóttu að taka þátt í verkefni en því ætlað að vekja athygli á umhverfismálum og hvetja konur til þáttöku í siglingum. Seglurnar eins og þær kalla sig komu til Akureyrar í gær eftir rúma viku siglingu á skútunni Esju. Borð er 10 kvenna áhöfn sem ætla sér að fara hringin í kringum landið. Tvö markmið með verkefninu, það er annars vegar að fá fleiri konur til að sigla. Það fullt af konum á Íslandi sem eru með skemmtibátaréttindi eða hafa stunda siglingar en þær eru kannski ekki svona áberandi og okkur langaði til þess að opna þennan heim meira fyrir konum og svo hins vegar að vekja athygli á umhverfismálum hafsins. Esja er 50 feta Bavaria skúta og það má segja að það sé valin kona í hverju rúmi. Við deilum kátum tvær og tvær einu og hérna þetta. Þetta er náttúrulega ekki svo venjuleg herbyggi, þetta er bara lagað eftir bátnum. Við erum sett 6 sem höfum undirbúið þetta og við siglum allar hringin, stoppum í 7 höfnum og í hverri höfn koma þá 4 með okkur og fylla þann með skútuna sem tekur 10 manns. Við fengum yfir 100 umsóknir og það var alveg hræðilegt að þurfa að hafna einhverjum því að allt er þetta mjög öflugar konur sem væri gott að fá í þennan hóp.
Um borð í Esju er hinn 17 ára Tara sem siglir skútunni með glæsibrag. Herra, hún Sigríður sem er skipstjóri en kenndi mér umhverfisfræði í tækniskólanum í náminu og hún bara pikkaði í mig og spurði hvort að ég vildi koma á sigli í kringum landið og ég heyrði náttúrulega bara sigla og í kringum landið og sagði bara já. Ertu spennt fyrir að klára hringin? Algjörlega. Það bara, við erum rétt byrjar búið með 1/3 umþabil, þannig að það hellingur eftir en það verður leitt þegar við erum búnar og erum að koma inn í Reykjavíkur. Þá trúi ég því að það verður svolítið erfitt að fara af bátnum. Í Kastljósi verður fjallað þá stefnubreytingu almannavarna að hætta að reyna vernda Suðurstrandaveg fyrir hraunrennsli en innbytta sér að því að hindra hraunrenni átt að Grindavík Vogum og Svartsengi. Rætt verður við Fannar Jónasson, bæjarstjóra Grindavíkur og Ara Guðmundsson byggingaverkfræðing sem vinnur fyrir almannavarnir. Og þá veðrið norðlæg átt 5-10 metrar á sekund á morgun og skúrir norðan til en bjartað mestu annarstaðar og líkur á síðdegi skúrum með suðurströndinni. Norðvestan 10-15 austast í nótt og fyrramálið en dregur úr vindu og úrkomu seinnipartinn. Hiti frá 5 stigum fyrir norðan upp í 17 stig sunnanlands. Birta Líf Kristinsdóttir veðurfræðingur fyrir nánari yfir þetta. Það verður þegar að Þorkell Gunnar Sigurbjörnsson hefur sagt okkur íþróttir kvöldsins og segir okkur nú það helsta. Skyttan Ásgeir Sigurgeirsson fékk í dag keppnisrétt á Ólympíuleikana í Tókíó. Nú, þetta var heldur endasleppt það sem að Þorkell ætlaði að segja okkur. Kannski við reynum að heyra aftur í honum hvað hann ætlar að fjalla þeim í íþróttunum hjá sér. Skyttan Ásgeir Sigurgeirsson fékk í dag keppnisrétt á Ólympíuleikana í Tókíó. Hann mun keppa í loftskambissu skotfimi af 10 metra færi. Freyr Alexandersson var í dag ráðinn þjálfari danska fótboltaliðsins Lyngby. Og við heyrum í Ólafi Jóhannessyni sem tekinn við karlaliði FH í fótbolta í fjórða sinn. Þetta á fleira í íþróttum hér eftir fréttir. Og þá er komið að við förum yfir helstu atriði fréttanna hjá okkur í kvöld. Samherji baðst í dag afsökunar á framferði fyrirtækisins í Namibíu en segir að aðeins fyrirverandi framkvæmdastjóri þar hafi gerst sekur um lögbrot. Tæplega 5,4 milljarðar króna skiptum hendur í viðskipti með hlutabréf í Íslandsbanka í dag. Gengi bréfanna var 20% yfir útboðsgengi. Um 125 götur í Reykjavík, samtals um 23 km, fá nýtt malbygg í sumar. Götur komu betur undan vetri en oft áður vegna minni umferðar og það var vegna koronaveirufaraldursins. Hefð fyrir blokkamyndun stjórnmálaflokka í Svíþjóð hefur riðlast enn frekar eftir vantraust á ríkisstjórninni í gær að mati stjórnmálafræðings. Atburður sem þessi þykir óvenjulegur þar sem sænsk stjórnmál hafa einkennst af stöðuleika. Hópur kvenna siglir nú skútunni Esju hringinn í kringum landið. Konurnar sem kalla sig siglurnar vilja með ferðalaginu vekja athygli á umhverfismálum og þátttöku kvenna í siglingu. Næstu fréttir í útvarpi og sjónvarpi klukkan 10 í kvöld og nýjustu fréttir má alltaf finna á rúv.is. Þessum fréttatíma lokið og verði sæl.